Lapha-ke ibhola leNingizimu Afrika, Lyle Foster uyabuza kuvela bani, ufuna ukuyiyela, ayiveza kamnandi nalithuba khalakatha naye leyo mpahla kwase kwaduma izandla, kwaduma ihlombe, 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 kwaduma izandla, kwaduma ihlombe. Kulwani biza amaphoyisa, konakele mntanami. Nanka amaphoyisa engena ngodli lapha kezweni laseLesotho, onside apholisa ubhekana nonozinti, iyadlala i-TV, wadlala umtshini wesathelayithi. Antsho vele siyabe sibhadile, antsho vele siyabe sikhokhile imali noma ibhokisi. Awuthi ukhetha ibhokisi kuvele kuphume iNingizimu Afrika, yenza nje, yenza nje.